Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vei kemuni na veiwekani o ni rogoca na veisureti, e gole tiko yani na ikatolu ni neirau veitalanoa nikua vata kei na noda turaga vulagi dokai o Mister Savenaca Narube. Kila na neirau veitalanoa ena rua na gauna sa oti, dua na ka na levu ni vakavinavinaka e gole tiko mai, ena levu ni ka eda mai vulica ena veitalanoa. Kei na turaga oqo levu vei keda, eda kila ena veimataqali tutu lelevu e vakaitavi kina ena noda matanitu sa oti. Ia ka ni marau ni solia tale mai oqo o koya na nona gauna me gole mai nikua me keirau mai veitalanoa tale ena ikatolu ni wasewase ni nona na mai veiwasei tiko o koya vei keda ena siga vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka. Me vaka ga na kena ivakarau, e dua tiko qo na sere meda na rogoca vata, me na dolava na noda veitalanoa, me na waraki ira na kena vo. So beka se qai kau tiko mai qo na nodra veleti vakayakavi se me ra bilo ti ena yakavi ni Siga Tabu mai Viti, qo sa oti qo na 8 ena 14 na miniti. Vei keitou qo i Amerika, sa voleka tu, sa oti qo na 12 ena 14 na miniti ena mataka lailai ni Siga Tabu. Kemuni sa oti na Siga Tabu, keitou sa qai tekivu yani qo, e. Qo ga na sere au dau vakatagitaka tiko vei keitou na veiprokarama qo, na sere me baleti Viti, na vanua domoni, au kila ni o ni na taleitaka. Sa dau rogorogo vinaka dina na sere qo. Vakauasivi keimami na Tu yawa tu yani Viti, dau levu na vakanananu ena noda vanua, ni dau laga ga na sere qo keimami sa laurai sara ga na matanivale. Ena siga vinaka nikua, ni bula, ni bula vinaka vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai ena ikatolu ni neirau mai veitalanoa nikua kei Mr Savenaca Narube. Turaga tau, vakabula mada mai vei ira na vakarogo tiko. Na vakalevu marama tau. Na yacaqu o Savenaca Narube. Au taleitaka sara na soli tiko na lala me mai keirau veivosaki na kena ikatolu ni gauna kei marama tau. Rau se tekivu mai na imatai ni noqu tekivuna na noqu tukuna na noqu bula. Lai yaco sara na noqu vuli, yaco na noqu tekivu ni cakacaka. Lai sara tiko qo na tabana e tolu qo, na kena ikatolu. Bata tiko na noqu otioti ni noqu cakacaka, au sa mai biuta, sa mai toka qo na dua tale na vanua vou. Au taleitaka na sere ya, marama tau. Vaka vei au na qaqana e tiko sara ga kina na koula, na kalougata ni noda qo vanua tale qo o Viti. E dina sara ga kemuni tiko mai taudaku ni vanua o Viti, lauti kemuni. E vakanananu sara tiko ga ena nomuni matanikatuba i Viti. Ia au mada ga au tiko ga i Viti. E lauti au tale ga na sere ya. Sere e totoka. Taleitaki, baleta tiko na noda vanua o Viti. E dua na vanua totoka na vanua oqo o Viti. Au sa lakovi vuravura vata kei kemuni. Ia sega ni vaka na gauna au lesu mai kina i Viti. E dua na ka na noqu marau, au vakacegu. Vanua totoka. Sa qai vo ga me datou qarauna vinaka na nodatou ilakolako kei na vakatulewataki ni lakolako oqo. Au vakavinaka sara vei kemuni ena nodaru veitalanoa oqo. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Au vakasamataka tiko, isa, na sere cava beka me na laga vei keirau na turaga marama veiwekani ena bogi vinaka nikua, qai vaka e lauta na yaloqu na sere oqo ni lako vata sara tiko ga kei na ulutaga daru na veitalanoa kina nikua, e. Vakauasivi na nomu sa vakaitavi mai ena veimatanitu sa oti yani. Oqo sa tiko tale na nomuni vakavakarau ena veidigidigi sa tiko oqo ena matadaru. Ia, au marautaka, turaga tau, ni soli na gauna vei kedaru me daru rai lesu. Au kila ni na noqu tabana ni cakacaka, au tiko na tabana ni veika makawa, e. Au dau cakacaka na Fiji Museum, au cakacaka na tabana ni vakekeli, e, na archaeology. Au raica kina na bibi ni noda dau rai lesu. Ni da dau rai lesu, da raica lesu na vanua eda taubale mai kina se da tauyavu mai kina, eda na kila na noda ilakolako, e. Ni da na rai lesu, da kila na vanua eda sa mai tiko kina oqo, ena qai matata sara na noda ilakolako sa tiko e matada. Se vakacava, turaga tau? Io, ka dina taucoko. Kevaka da sega ni rai lesu, eda na tacaqe tale ena ka ga da tacaqe makawa kina. Ka da kila vinaka na ivosavosa ya. Eda rai lesu, eda vuli mai kina. Eda rawa ni qai vukutaka sara vakavinaka na noda ilakolako i liu. Kena vinaka niu rai lesuva tiko na noqu cakacaka, vanua au sa yacova, veika au sa cakava, au sa rawata. E dua na ka e dau votu tiko ga mai vei au, vakabibi na gauna sa via oti toka kina noqu cakacaka, na liga ni noda Kalou. Na vanua e tuberi au kina. E so na vanua au dau sega sara ni dau vakasamataka ni tiko kina o koya, e. Ia ni sa da qase tiko mai, sa da vuku tiko beka mai, au raica lesu, au sa vakavinavinaka ga vua na Kalou bula. E nona tuberi au tiko, solia tiko vei au na taledi, na cakacaka vakaukauwa, cakacaka vakadodonu rarama. Ena noqu cakacaka. Au via tekivuna tiko na noqu vakamacala ena katolu ni gauna oqo, na noqu vakavinavinakataka ga na noda Kalou bula Jiova, ena nona veivuke, ena nona veikaroni, ena noqu noqu cakacaka. Vinaka. Se vinaka, vinaka vakalevu sara turaga tau. O vakasamataka lesu tale na nomu a wasea tiko ya na nomu a gole i na Washington DC, e? Ena nomu laki cakacaka ena World Bank vata kei na IMF, ni o vakamacalataka tiko ni na nomu mai tiko ena veiqaravi e Amerika, e rawa ga ni o lako ga ena dua ga vei rau na tabana qo, e? Ia na nomu mai tiko i ke o qai lakova ruarua, da qai raica me vaka na ka o tukuna, na ituvatuva ni Kalou na nomuni bula. E sa vaka e tuvani tu ga mai kina mo lako ena rua na vanua oqo, ni o na lesu tale i Viti, o na lai yaga sara kina vakaliga. Se vakacava? Io, io, io. E levu vei keda e Viti e lako ga kina dua, e lako ga kina World Bank, e lako ga kina IMF. O yau, au kalougata. Au vakabauta tale ga ni sa ituvatuva ni Kalou meu dewa ina baqe ni vuravura, oti au qai dewa ina IMF. Se bera ni dua e rawata ya. Io, ya sa rawata ga na nona veivakalougatataki na Kalou. Kena karua, au dau kaya tiko na noqu lako tu i Niusiladi, e lai tekivu noqu vuli. Au a digitaka tu na architecture. O koya sa tukuna na Kalou vei au, sega, sega ni nomu cakacaka qori, lako mai ke. E qai toki au ki na vanua au lai vakoroi kina na economy and accounting, e. Koya au raica lesu kina na liga ni Kalou kaukauwa qo. Kila o koya na veika kece ga sa tu i liu. Tuberi keda mai. Veitalia kevaka da via dro e so na qo, da via dro e so na ya. Ke ena kauti keda ga ena vanua sa nanuma o koya me da toka kina. Au vakavinavinaka tiko ena vukuna ya. Sa totoka sara ga, e. Au sega tale ga ni guilecava na nomu a wasea ena imatai ni nodaru veitalanoa na liga ni veisusu ni marama tinamuni. Au vakasamataka toka na nomuni tukuna ni sega soti ni vuli vinaka sara me yacova dua na ivakatagedegede sara e cake, ia na nona veiqaravi vei iratou na luvena, e sa qarava sara ga o koya na kena ivakatagedegede e cake. Se cava na nomu rai na tikina ya, na bibi ni noda veisusu ni tubutubu? Ka dina. Au dau kaburaka tiko ga vakalevu qo na nona itavi na tinana, na tinaqu, mai Kabara, na iKeleyaqa Kabara. Ena nona vakaukauwataka o koya na noda, neitou vuli. O keitou kece na luvena. E kalasi va ga o koya. Kalasi va. Yaco ga na kalasi va. Ia na nona cuqena na vuli, e vaka sara ga e vuli, ena vuli torocake. Na nona cuqena na vuli. Keitou mai rawata tu kina na kena sausau. Keitou kece na luvena, keitou, au vakavinavinaka tiko ga vua na nona bula na marama na tinaqu mai na iKeleyaqa Kabara. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu lesu na liga ni veisusu vei rau na nomu itubutubu, vakauasivi na marama tinamuni, au kila ni vuqa na marama era vakarorogo tiko mai nikua, dua na ka bibi na itavi era qarava na marama tina ena loma ni vale. Au vakavinavinaka kina vei ira kece na marama tina o ni vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua, ena neirau mai veitalanoa tiko kei turaga tau o Mister Savenaca Narube. Ia turaga tau, me vaka ni daru veitalanoa tiko ena ulutaga ni rai lesu, au nanuma me daru na rai lesu mada ki na vuaviri ni yabaki 2000. Au kila ni dua na itavi levu a vakaitavi kina ena gauna oya ena vuku ni nomu kovana ni Reserve Bank, vata kei na nomu digitaki tale ga mo permanent secretary ena tabana ni veika vakailavo ni matanitu. Rawa ni wasea mada mai na gauna o lako curuma ena yabaki 2000. Io, vinaka vakalevu, taro bibi, baleta na dredre ni lakolako na gauna ya. Vuaviri o George Speight, da kila na 2000, yabaki 2000. Io. Au biubiu mai ena finance, ena tabacakacaka ni lavo, ena Me, na siga Moniti, na Me na ikaono ni siga, se ikalima ni siga o Me. Ena siga Moniti, na siga Vakaraubuka a vuaviri o Speight. Au sa kurabui, baleta au nanuma meu lai vakacegu toka ena Reserve Bank na gauna ya, ia sega. Au Au suka ina Reserve Bank meu na i nodratou kovana, nodratou kovana, vakavinavinaka kina vakalevu, ena veidusi se na veibuli ni ratou na digitaki au. Ia, au lai kovana toka, vuaviri o Spade, siga Vakaraubuka, se bera tiko ni dua e tawana na itutu ni vunivola tudei ni noda Ministry ni Lawa. Kerei au na PSC na gauna ya. Yalovinaka sara. Taura toka mada vaka na itavi ni Permanent Secretary in Finance, vunivola tudei. Na gauna oqo. Baleta gauna dredre, na gauna sa vuaviri kina dua na matanitu, me kua ni galala na itutu ni matanitu qarava tiko na ilavo. Koya au mani taura ruarua tu kina na itutu vakovana kei na itutu ni vunivola tudei ni Ministry ni Lawa. E dua na yasana e sa dredre dina na taura tu, laveta tu na itavi ruarua ya. E na dua tale na yasana e rawarawa kina ni na vakatulewa. E rawarawa kina vakatulewa. Ni vakatulewataka ga qo, lai vakatulewa tale ga ina yasana ni finance. Koya e dua tale ga na kena vinaka ni cakava na itutu ya. Ia sa bau voravora toka. Voravora sara toka ga. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sega, au sega ni taura e rua na kena isau. Au taura ga dua na isau. Au taura ga na isau ni kovana. Baleta e sau levu toka mai vua na vunivola tudei. Au sa lai taura toka ga dua na kena isau ya. Au lai taura tale tu na ka ni lavo ni matanitu. Sega ni saumi. Sega ni saumi, dua na kena isau. Koya au vola tiko na noqu italanoa ya. Au dau veiwalitaka toka vei ira eso. Au dau toka noqu valenivolavola vakovana na Reserve Bank, au volavola vua na vunivola tudei ni Ministry ni Lavo. Au sainitaka ya na yacaqu kovana. Au vakauta ina Ministry ni Lavo. Au biuta mai na noqu valenivolavola ni Reserve Bank, au lako ina Ministry ni Finance, au lai dolava na noqu ivola. Au sauma lesu mai na ivola ya vua na kovana. Au kaya toka vua na kovana, vinaka vakalevu na vakatutu qo. Au sa ciqoma. Koya vinaka kina na kena lai cakacaka vata na Ministry ni Finance vata kei na Reserve Bank. E dua na gauna dredre, e dua na gauna bolebole tale ga ena noqu bula. Na nona qai balavu na nona vuaviri toka o Spade, e? Balavu sara toka. Tiko mai na Me, sa qai lako na interim government, sa rauta na voleka beka na November. Bale via vitu na vula, noqu taura toka e rua na itutu cecere ni nodatou vanua. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu, vakavinavinaka vakalevu na nomu wasea mai na tikina bibi ya, e, na rua na itavi levu o qarava tu. Au kila ni vuqa vei keimami, au kila na vica beka ga era na kila na nomu taura toka na itutu ya, au kila o gusui keimami tiko neimami vakavinavinaka ena nomu bolea mo ciqoma, e? Mo cola i vua ruarua ena rua na tabana oqo, e rau sega ni tabana rawarawa ruarua, se vakacava? Ia, ia. Dredre, qai rau dredre tu mada ga ni cici vinaka tu na veika taucoko. Sa qai dredre sara ni sa vuaviritaki tu na noda matanitu. Ia, ni vuaviri vaya na matai mada ga ni ka meda tovolea meda tou cakava, meda tou maroroya na noda tou ilavo. Me kua ni vakasabusabutaki na ilavo ya. Me veirauti. Baleta kevaka sa caka oti tu na vuaviri sa qai sega na ilavo, sa qai dua na ka rerevaki sara. Rerevaki sara. Ke balea meda tou taqomaka na ilavo ni matanitu, taqomaki tale ga na ilavo ni vanua o Viti ko e maroroi tu i vanua tani, na foreign reserves. Ko e rua na ilavo bibi ya meda tou maroroya. Niu taura ruarua tiko na itutu ya, au rawarawa vei au meu maroroi rau ruarua. Au talanoataka tiko na noqu italanoa ni au musuka na kedra isau na tamata cakacaka vakamatanitu, civil servants, 15 na pasede. Caka ga na ku ya na siga Vakarauwai, siga Moniti sa musu na isau ni. Na siga Vakaraubuka caka kina na ku ni state, siga Moniti sa biu na vakatulewa ya. Me musu na isau ni tamata cakacaka, me maroroya ga na ilavo ni matanitu. Da sega ni kila na ka ena cakava o state, se na ka ya, me da tou tovolea mada ga me tou taura rawa. Levu tale na ka lalai keitou cakava na matatimi ni finance. Kau kece mai na talevoni veikauyaki, na mobile. Mai vei ira kece na civil servant. Gona sa qai vou tiko mai kina. Qai vou, e? Na talevoni. E, se vica ga e toka kina, e? E, mobile qo, mobile ni matanitu, sauma na matanitu. Kau kece mai. Wili kina o ira na mataivalu. Nodra mobile taucoko ni kumuna mai. Ia, dua na ka na veivosaki kaukauwa sa yaco ya. E vaka tu ya, me datou taqomaka mada ga e liu na nodatou ilavo ni matanitu. Oti ga e ono na vula, sa biu lesu tale na 15 na pasede ko e musu ya. Dina. Sa qai veitaroga sara ga na cava na balavu ni gauna a musu tu kina, o ni sa sauma na taro, e? Qai vakalesui tale. Ia, na gauna ga sa dei kina na ilavo ni matanitu. Sa dei kina qo, sa lako tiko na ku ni state, sa da kila sa voleka ni oti beka na tiko yavavala, se vinaka tiko na ilavo ni matanitu, soli lesu tale na musu ni sau ya. Baleta era vinakata na lewe ni vanua, tamata cakacaka. Na gauna dredre ya me ra saumi vua na kedra isau makawa. Ia, ono na vula. Marama tawa. Sa dina. Ia na kena taqomaki ena loma ni ono na vula ya, dou raica na tabana ni Reserve Bank kei na Ministry ni Lavo, ni vinaka na digidigi ya, na kena vakayacori, me musu na 15 na pasede? Io, vakabauta vei au, e donu ya, baleta eda sega ni kila na ka ena yaco, e? Kevaka eda kila na ka e yaco, sega, e rawa ni da biuta tu ga. Ni da sega ni kila, vei au vaka tiko vavalagi na risk, e? Da raica ga ya, da cakava. Na gauna sa qai maravu kina na ka, sa qai biu lesu tale na ka o a cakava ya. Koya keitou nanuma ni vinaka ina yasana ni baqe, ni Reserve Bank, dua na ka e dau tiko vei keitou, na vua na baqe na kena veikau, kau i vanua tani na kevaka o via vakau ilavo i vanua tani. I Viti keitou taqomaka ya. E tiko vei keitou na ka e vakatokai tiko na exchange control. Ia. Au vakaukauwataka ga na exchange control me dredre na vakau ilavo i vanua tani. E dredre. Baleta e so sa ra rere se sa sega ni macala tu beka na nodra bisinisi, sa ra via vakau ilavo i vanua tani. Vakadredretaka toka, me rawa ni vakamalua tu na kena kau na ilavo e vanua tani. Koya keitou cakava tale ga, lai sa maravu ga na ka taucoko, sa qai suka lesu tale tiko vakamalua na kena vakarawarawataki ia na noda vakau ilavo e vanua tani. Sa dina. Dou rai tale ga turaga tau na kena dau yaco, na gauna ni vuaviri, se na kena dau tiko yavavala na matanitu, na kena dau vakamalumalumu tiko beka na ilavo, se na devaluation, e? O kila ni o na daru karua ni veitalanoa ni a wasea tiko kina vakalailai. E tale ga e dua na sala o ni saga mo ni qarauna ena tiki ni gauna ya na yabaki 2000? Io, na 1987, nona vuaviri o Rabuka. Gauna ya se kovana tiko kina o Savenaca Siwatibau. O koya a vakamalumalumutaka na noda ilavo ni Viti. Vakatokai tiko vavalagi na devaluation. Ia, a malumalumutaka o koya na nodatou ilavo. Au raica na 2000, na nona vuaviri o Spain. E levu era kaya vei au, cakava tale ga na ka cakava o Siwati Bau. Vakamalumalumutaka na ilavo ni Viti. Ni malumu na ilavo ni Viti, e rawa ni vinaka vei ira na vakau ilavo tiko mai vanua tani. Ena levu na ilavo ni Viti e lai taura o koya e vakau tiko kina na ilavo ya. Ena vinaka tale ga vei ira na saravanua beka. Era lako yani Viti sa sau lailai vei ira na isau ni otela, kakana, na gunu i Viti. Io, e donu taucoko ya. Ia au noqu nanuma, dua tale ga na ka bibi qo na cakava me musu na kaukauwa ni nodatou ilavo. Ena vakalevutaka na isau eda lai sau mai Viti ni ka eda volia mai vanua tani. Na isau ni kakana, e levu na kakana eda volia mai vanua tani. Na isau ni wainimate, ka kece ya ena toso cake ena kedra isau. Koya au sa rai biuta vata taucoko na veitikina oqo. Au tukuna, o ira na saravanua era na sega ni lako mai Viti ni sa kutaki tu na vanua oqo o Viti. E? Ena sega ni dua na saravanua e via lako mai Viti, veitalia ke toso sobu sara na isau ni yaya i Viti. Ia, na ka ga ena cakava, kevaka o a vakamalumalumutaka na ilavo ya, ena vakasaulevutaka na yaya eda volia mai vanua tani. Sa dredre tu mada na ilakolako ni sa vuaviritaki tu noda vanua. Na bula vakailavo, na economy, na ka vaya. Sa gogo sa. Kua tale da lai vakadredretaka na nodra bula na lewe ni vanua me vakatubu cake na isau ni yaya. Koya ko sega kina niu vakamalumalumutaka na ilavo na ku, ni oti na ku nei Spain. Vuaviri nei Spain na 2000. Vinaka, vinaka vakalevu sara Tau na nomu vakamatatataka mai na tikina ya, e? Au kila vei ira na daunifika, vei ira na cakacaka na tabana ni economics, ena matata toka vei ira na veika e yaco ena gauna ya. Ia nikua, au sa na vakamatatataka sara vei keimami, na sega soti tale ni matata na veika vakailavo ni matanitu, turaga Tau. Vinaka vakalevu na tikina ya, e? Dua tale na taro au tiko qo via taroga vei kemuni Tau, na nomuni a laki lewena na Constitution Officers Committee. Rawa mada ni vakamacala kina? Sega, au sega ni lewena, vakatokai tiko na Constitution Officers Committee. Qo tauyavutaki na komiti qo ni lako mai na Constitution ni 1997. Vakaduria kina qo na Constitution Officers Commission. Se tiko ga qo ina Constitution ni 2013 na COC. Ia qo sa kena chairman tiko Prime Minister. Kena member tiko Attorney General. So na iliuliu ni opposition a tu kina. Ia na COC ko digitaka na itutu qo ni kovana ena gauna ya. Ira lako kece mai ena private sector. Era sega ni digitaka na itutu ya mai vei ira na daunipolitiki. Mai veisautaka na Fiji First na 2013 Constitution. Me sa ra lewena na Constitution Officers Commission o ira na politician. Au a digitaki meu a kovana mai vei iratou na COC, ia na gauna ya se ra o ira na private sector era tiko kina. Taucoko, sega ni dua na politician a tiko kea. Koya ko au vinakata vei au me datou lesu tale kina tabana vaya. Lesu tale, solia na ka qo vei ira na, era independent. Era independent. Kevaka tou biuta tu ga ira na politician ko tou sa raica sara tiko ga na gauna qo. Na nona digidigi na COC kei na veika tale e dodonu me ratou cakava, e sa medre sara ga. Baleta sa tiko i loma na politiki. O na COC qo e dau digitaki ira na itutu vata ga na kovana, na Commissioner of Police, na Director of Public Prosecutions, Koya vakatokai tiko mera independent. Ia. Koya me vinaka me toka ga vei ira na private sectors. E me kua ni ra tiko kina o ira na politician. Totoka sara ga na nomu wasea mai ya, e, na bibi, mera kakua ni ra bale ena dua na yasana, e? Mera tu ga ena nodra tu galala, se vakacava? Io. Ko qo na sa da veibataki tiko qo na nodratou digidigi na COC, baleta tiko dua na itutu. E wili tale tiko ga kina qo na commissioner ni FICAC qo. Lako tiko mai ya. Na nodra digidigi baleta tiko na Commissioner of Police. Se bera tiko ni dua e digitaki. Sa dede mai qo. Sa levu na ka ni lawa. Na basu lawa, na drugs, na ka vaya. Se sega tiko ga ni dua e digitaki me commissioner ni ovisa. A cava e leqa? Sega beka ni dua na tamata e rawa ni digitaki. Kevaka e sega ni dua e Viti e rawa ni digitaki, vakacava tou lako i valagi? E dre mai le dua ya tou sa cakava i liu. Tony Hughes, vakabauta na yacana, na commissioner ni ovisa lako mai Australia. Australia, right. Sa dina. Ke balebale e rawa ni caka tale ga, kevaka e yaco na digidigi, kevaka me ratou raica na COC, ke sa sega ni dua i Viti, rawa ni dua kau mai valagi. Io mada ga sa dodonu sara ga qo me dua, me commissioner. Me digitaki me commissioner. Ia na taucoko tau. E vakauasivi ni da raica na gauna oqo, me vaka na ka o ni tukuna, na tatadredre ni veika era yaco tiko na noda vanua, vakauasivi na ka ni wainimate ni veivakamatenitaki, levu tale na ka e tu, e gadrevi me tiko e dua na iliuliu, e? Me na veiliutaki na tabana ya, ka bibi. Ia. Ka sara ga. Koya dodonu kina vei au, o ira na toka na COC, me ra kua ni dau ni politiki. E vakamedrea sara ga e levu na ka. Sa raica oti tu qo mai vei iratou na Fiji First, yaco tiko mai qo vei iratou na matanitu toka. Sa dina. Ia, me vaka nomu sa cavuta mai na nodratou veiliutaki na matanitu sa oti, a cava soti mada o rawa ni raica na duidui ni veika o na vakasamataka ena gauna sa tiko qo e matadatou, ena veika o rawa ni o cakava, kevaka na mani yaco na gauna mo na veiliutaki, turaga tau. Daru raica lesu na matanitu sa oti. Io. Na veiliutaki, marama tau, vakabibi ni veiliutaki ni dua na vanua, e? Se dua na matanitu. Ka bibi taudua ya, mo nanumi ira tiko o ira na lewe ni vanua o liutaki ira. Me tiko i liu ena noda vakasama ya. Liu tiko o ira qai muri tiko mai o keda. O ira da liutaki ira. Nanumi ira tiko ya. Mo cakava na nomu vakatulewa me rawa ni vinaka na nodra bula. Vinaka o ira. Koya vei au, vei iratou na veiliutaki ni Fiji First, e veiliutaki tiko qo. E yali sara ga vei au na mataqali vakasama ya. Ena nodratou ka eratou vakatulewataka. Vakacava na matanitu qo? E? Sa ratou lai saumi iratou na lewe ni vanua. E sa ra dredre nodra bula. Toso cake tu na kedra isau na 50 na pasede, 30 na pasede. Sa ratou saumi ira. Vakacava tu na lewe ni vanua? Mataqali vakasama e sa votu ga mai vei au qo, sa ratou nanumi ira ga vakataki ira. Sa guilecavi o ira era dodonu me ra lai taqomaki ena nodra veiliutaki. E? Koya kevaka e matata tu vei keda, e rawarawa na noda vakatulewa. E maqosa. Kevaka ra biuti ira keda, da biuti ira tiko na lewe ni vanua i liu. Kevaka o na lai veiliutaki. A tiko sara ga qo na neitou ile na Unity Fiji, e dau toka ira ya, people first. People first. Liu mada o ira na lewe ni vanua. Na noqu veiliutaki ena vaka tu ya. Era na liu o ira na lewe ni vanua. Kei muri o keimami na veiliutaki. Na veiliutaki tale ga, marama tau, mo bau kila toka vakalailai na ka o o vakatulevataka. E dua na ka ya me dau toka tale ga vei keda. But kevaka e sega ni dei toka na nomu kila, o rawa ni lau bili sa na qo. Lai dua tale biligi iko mai sa na ya. E rawarawa nomu veisautaka na nomu vakatulewa. E lai vakavuna kina na sega ni macala tu vei ira na levu, ka se cava e caka tiko kina vaqo, caka tiko kina vaqo. Koya e dua na ka bibi tale ga. Au qai kena iotioti ga. Me bau dua tu na ikelekele ni veiliutaki. Marama tau. Me dua tu na ikelekele. Na ikelekele au vakabauta na principles vavalagi. Na values. E? Na koya e sega ni veisau. Veitalia na gauna cava, se na gauna cava. Na principles e sega ni dau veisau. Kevaka e sega, sa sega ga ni principle. E? Koya me dau kelekele tu ni veiliutaki. Mo toka ga ena nomu principle. O ira na kilai au, na noqu veiliutaki, era na tukuna sara tu ga, au vakabauta, ni noqu veiliutaki e dau kele sara tu ga ena principle. Matata vinaka sara tu. Kevaka o vakayagataka ya, liu ira na lewe ni vanua. Principle me toka, ia, qai kila toka na ka o cakava toka, sega. Maravu na soko. Maravu. Dina sara ga, ni maravu na soko. Eda na nuitaka na kavetani, eda na veivodo tale ga na waqa e vodo tiko kina o kavetani. Oi? Donu vinaka. Donu vinaka. Dina. Totoka sara ga. Au railesuva tale na ulutaga ni tukuna mai ya, turaga tau, me baleta na isau, e? E rua na iwasewase qo dau nanumi ira vakalevu o ira na qasenivuli vata kei ira na cakacaka ena tabana ni bula, e? Au dau raica ni e rua na iwasewase ni cakacaka qo era dau cakacaka oca toka, era cakacaka tale ga na yalodina, e? Ni da gole ena veivalenibula, ra tiko mai kina na marama nasi, o ira na vuniwai, da gole ena veikoronivuli, era tiko mai kina na qasenivuli. Ena mua ni macawa era se cakacaka ga na qasenivuli, na bogi levu era makamaka na nodra pepa na gone. Na cava mada na nomuni rai vakauasivi na noqu dau nanumi ira tiko ena dau musu na kedra isau? Se era dau vinakata me tubu cake na kedra isau, e dau dredre me vakaiotaki. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya. Io. E rua na tikina bibi ni tukuna mai ya ena noda bula ena dua na vanua. Na vuli kei na bula. Health. Io. Sa da raica tiko qo, e rua na vanua e bibi vei dua na vanua qo o Viti. E vaka e sega sara tiko ga ni qaravi vakavinaka. Ni dina sara ga, ira na qasenivuli sa ra yaco ga na 4 na kaloko sa koya. Sa ra. Sa sega ni vaka na qasenivuli au kila ena gauna au bula tiko mai kina, au vuli tiko mai kina. O ira era dredre toka ya, ra makamakataki na ka kece ga na qito, era vakaitavi kina, era sega ni saumi. Ia, me levu na ka me cakava na Fiji First baleta na vuli. Vakabibi vei ira na qasenivuli. E levu sara ga na ka. E vakavuna me sa ra tu na qasenivuli, e sa rauti keimami ga. 8 ga na kaloko ki na 4 na kaloko. Sa koya. Koya sa sega ni lai qaravi vakavinaka kina o ira na gonevuli. Koya lai vakavuna tale kina na leqa lelevu ni biu vuli, leqa lelevu ni sega ni rawata beka na maka, bibi vei keda na gone iTaukei, lai sega ni rawa kina na toso ki na vuli torocake. Wili tale tiko ga oqo na bula, na tabana ni bula. Sa dua na vanua vakaloloma sa toka kina na qaravi bula e noda vanua. Na italanoa sa da rogoca mai ena nodra veiqaravi na Fiji First, se da rogoca tiko ga oqo. Na valenibula sa sinai. Na wainimate sa sega. Na nomuni veivakasucu vei ira na marama sa lailai. Na valenibula na kena ituvaki sa vakaloloma. Qai rai tale tiko na vica na siga sa oti au Rogoca tiko na nodra sa biu cakacaka tiko o ira na dau veivuke na vakasucu, na midwives. Sa qai lako tiko ga, sa qai ca tiko ga mai na qaravi bula. Au mani taro tiko i yaloqu, isa, vakacava? E dua na ka e leqa tiko, e cava e sega ni rawa ni wali kina? Dua qori ni tukuna beka qori na isau. Na isau ni qasenivuli, e so na allowances ni qasenivuli, vata kei na isau ni ira cakacaka na tabana ni bula. Dodonu me laurai tale na tikina. O ira nodatou politician, sa ratou tosoya cake na kedratou isau na 30 na pasede, 50 na pasede. Tukuni ga vei ira na qasenivuli, kemudou 7 ga na pasede. 7 ga na pasede, keitou e 50 na pasede. Tukuna vei ira na vuniwai, sa kemudou na sega ni wili. E via vaka tu ya na isau, e? Isau na ka dredre e noda veiqaravi. E tiko tale beka e so tale na leqa e loma ni tabana ni vuli kei na tabana ni bula. E dodonu me sa wali. Ia me wali vakatotolo, marama. E? Kevaka e vinakati na ilavo, yalo vinaka sara. Biuta na ilavo na matanitu. Biuta i kea, baleta na vanua ya vanua dredre toka. O kaburaka tiko na nodra sa lako e le 55 na ilakolako mai Viti ki na COP29, ko sa qai oti ga. E? Au kaya tiko na kena isau ya e 10 na milioni. 10 na milioni. Vakacava ke a vakayagataki na 10 na milioni ya me ra saumi kina, vavinakataki kina na valenibula, na veika tale ga vaya. Ia, koya ko tukuna, e se levu tiko ga na vakasabusabutaki na nodatou ilavo. Au a tukuna tiko ga vei iratou na Fiji First, au raici iratou qo se bera sara ga ni dua na veisau. Au bau raica. Vakaloloma ni noda qaravi, noda gone kei noda bula. Vuna ya me drodro kina na veivuke. Vinaka. Dina, dina sara turaga tau, e. Au rai tale tiko ga na kena cala vakaperitania na brain drain, e. Ena nona sa lako vakayauyau, e, ki valagi. O ira sara ga na qasenivuli, au rogoca na yabaki sa oti beka. E tukuni tiko beka mai ni 800 beka era sa solia nodra vola ni vakacegu. Dua toka na wiliwili levu ya tau. Tamani, tamani wiliwili levu. Ia. Da nanuma tiko ni meda vavulici ira mera lai veisosomitaki. E taura toka e dua na gauna. Ke sa lako e 500 ya, ena taura beka e 20 na yabaki meda tou qai vavulici ira me 500 mera veisosomitaki. Ia na tamata ena lako tiko ga. Ia na sa. Na cava me tou cakava? Au vakabauta na kena iwali, sa tiko ga na vakayagataki vavinaka ni lavo mera vavulici kina o ira na dau cakacaka ena tabana bibi vaya. Ia na taucoko, au vakasamataka tale ga tau na valenibula, e. Me vaka nomuni tukuna mai ya, e, na 10 na milioni qo, ko vakayagataki na lako na COP29. Ni da dau gole na veitauni lalai, e, vakataki Nausori, Sigatoka, da gole yani na Colo kei Navosa, au rogoca qo na neitou valenibula mai Vunisea, mai Kadavu, e sa vakaloloma sara ga. Na basic amenities, e sa sega sara ga ni tiko, e. Me vaka ni tukuna mai ya, e lailai na wainimate, na vanua mera davo kina na tauvimate, sega soti sara ni vinaka na kena ivakatagedegede. Sa qai yawa sara o ratou na vakaitavi na vuniwai kei ira na dau ni veivuke na vakasucu. Dua na ka bibi qo, ni ra qaravi mera marau, era na marautaka na nodra tiko ena vanua cava era lesi kina, e tau. Ka dina, ka dina sara ga. Na vanua ya me vakasamataka vakabibi e dua na matanitu. Na vanua e raica ena veiqaravi ni lewe ni vanua. Ni lesu tale na ka au tukuna ya, ni o sa lai veiliutaki, qarauni ira, o ira o liutaki ira ena nodra bula kei na nodra vuli. Vaya kevaka sa malumalumu tu, vakaloloma tu na noda qaravi ni noda bula, cakava kina e dua na ka. Cakava kina e dua na ka. Ina vuli. Yalo vinaka sara. Era na matanitu qo. Me cakava kina e dua na ka. Ke sega, ke balea sega sara tu ga ni kauwaitaki keda. Au vakamusuka. E? Era sa ra lako ga me ra lai rawati ira, tawa nodra taga, e talia na veika tale eso. Vinaka, vinaka. A vosa dredre, a vosa dredre au tukuna tiko qo, Tau. Dina sara. Ia, me sa da vosa ga vakadodonu na gauna qo. Me da rawa ni veisautaka na vakasama, veisautaka na vakatulewa. Totoka vakaoti, e dina sara na vakatulewa, dua dina na ka bibi. Au kila ni levu era vakarorogo tiko mai qo. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai na neirau mai veiwasei tiko nikua kei Mister Savenaca Narube, qo na ikatolu ni wasewase ni neirau veitalanoa tiko mai ena nona mai veiwasei tiko o koya ena noqu ivatavata ena vuku ni nona veiqaravi tiko mai ena vica na yabaki sa oti, tekivu sara mai na yabaki 1980 ka toso mai kei na gauna oqo, e. Turaga tau, daru na gole yani ki na ulutaga ni na gauna o sa mai cegu mai kina ena tutu vakovana ena Reserve Bank. Rawa ni vakamacala mada kina. Ka sema tiko oqo ki na nona mai biu ena veilewai na turaga Prime Minister sa mai vakacegu o Laisenia Qarase. Io, vinaka. Oti na sogomiri ni spade na 2000, sa lako tiko mai, au sa toka ena noqu itutu vakovana, au sa nanuma sara, au sa vinaka sara toka qo, 2000, sa lako sara tiko mai na 2006, na Tiseba, da kila vinaka. Au oviri tale o Voreqe. Au sa baci, au kurekure, au milana, au luqu, au tukuna, isa, sa da baci lako tale na dua tale na rauni ni vuaviri. Io. Au sa bau vuli toka mai na ka au a cakava na vuaviri ni 2000. Au mani cakava tale na ka au cakava, au sa sega ni taura na itutu va Secretary ni Finance. Au sa qarava ga na noqu itavi va na Reserve Bank of Fiji. Au vakaukauwataka tale levu na ka au a cakava ena 2000. Mai lako vinaka toka yani. Ia, e dua na ka keitou dau veibataka toka vakalevu vata kei iratou na interim ni Bainimarama. Se interim tiko. Ia, 2006 kei na 2009, au cakacaka toka ena rukudra na turaga na Prime Minister o Bainimarama. Ia keitou veiqaqi toka vakalailai loma ya. E? Na rua na ka. Au talanoataka mada e rua na ka ya. Matai, eratou kaya tiko vei au, Kovana, tukuna tiko yani vei ira kece e veiyasai vuravura ni sa toso vinaka tiko na vanua oqo o Viti. Sa maravu tiko, sa toso tiko na bula vakailavo, na economy, na ka. Baleta na gauna ya, Tau, o ira na tu e yasai vuravura, o ira era sega ni vakarorogo vei ira era cakava na coup. E? Era sega ni trust-taki ira. Era vakarorogo ga vei dua vaka na kovana. Era kila ni tu vata i koya. Koya ko ratou vinakata tiko ni mo tukuna yani sa vinaka tiko na ilakolako. E? Au kaya vei iratou, sega, dua yalo vinaka. Au sa sega ni rawa ni lasu. Ka ga au sa na raica, au sa na tukuna. Au sa na tukuna ga. Ia se malumalumu sara tu na ka, au na tukuna ga ni malumalumu. Me da rawa ni cakava kina e dua na ka. Kena karua, na devaluation, na kena vakamalumalumutaki na noda ilavo. Eratou baci kaya tiko mai vei au, vakamalumalumutaka na ilavo ni Viti. E lewa ni vakamalumalumutaki na ilavo ni Viti e tiko ga vua na kovana. Au a tukuna tale na ka au a nanuma ena 2000. E sega sara ga ni yaga vei au kevaka e tou vakamalumalumutaka na ilavo. But ena ka ga ena cakava, ena vakasaulevutaka na iyaya eda volia mai vanua tani. Ko e rua na tikina ya keitou dresi ga ni bulu toka beka kina, vata kei iratou na interim na matanitu ya ni Voreqe. Yaco sara mai na gauna e sa vakatulewa kina ena mataveilewai nona kisi a kauta cake na turaga Prime Minister sa bale o Qarase, Laisenia Qarase. Kauta cake o koya e dua na kisi. Kaya kina o koya vua na mataveilewai ni sega ni vakalawa na ka ratou cakava. A ratou biuta laivi na 2000, na nodratou vakavuaviritaka na nona matanitu o koya. Vakatulewa na Court of Appeal, tukuna o koya, io, dina o iko, turaga Prime Minister. E sega ni donu vakalawa me ratou lesu tale, o ratou na military, lesu tale na bareki, lesu tale mai o Qarase me mai veiliutaki. Ia na vakatulewa ni Court of Appeal e Viti. Siga Vakatulewa, na siga Lotulevu. Vakaraubuka, siga ni mate. Tukuna o Voreqe, au sa na lesu tale i na bareki. Siga Vakarauwai, sa tukuna tale o koya, au sa biuta laivi na constitution e 1997. Kena ibalebale o koya sa tiko ga, sa sega ni lesu. Ia. Koya gona na neimami tutu e so vei keimami, koya digitaka na COC, e tiko na constitution. Constitution e 1997. E tiko kina. Na gauna ga sa viritaki laivi kina na constitution ya. Sa yali tale ga. Tukuna tale ga vei keimami. E so ga. So ga. Era sega ni vinakata. Sega ni veimaliwai vinaka beka vata kei iratou. Wili kina o yau. Sa tukuna tale ga vei keimami. Ni lako laivi. A vasake. Ni sa sega na constitution e tiko kina na nomuni tu. Koya au sa mani vakacegui mai. Siga Moniti, siga ni mate, na siga Moniti oti na siga ni mate. Sa lako yani noqu ivola meu sa cegu. Sega ni tukuni mada ga se cava au cegu kina. Sega mada ga ni dua na ka vakavinavinaka. Vakavinavinaka. Sega, sega. Vinaka, sega ga. Kena sega, ika sa cegu nikua. Au sa qai saga meu lesu tale noqu vale ni cakacaka meu kauta mai na noqu iyaya ga, na noqu. Ko ira tu i noqu valenivolavola. O, dua na veitalanoa vinaka. Veitalanoa vinaka. Au sa sega ni rawa meu curu tale yani noqu valenivolavola. Sa ra yadrava tu na ovisa. Au sa vakatabui sara ga. Vakatabui. Au sa qai lai saga mai vei ira tale na valenivolavola ni peresitedi. Sa qai lakolako, sa qai tarai niu curu yani vaqo e rua na ovisa. Rau curu vata tu yani kea me rau lai raica na ka au cakava. Ka vakaloloma. Ni sa da solia na noda bula. Sa solia tu nomuni dina. Eda cakacaka tu ena dina, ena dodonu, na rarama. Ena noda qarava noda itavi. Sa da lai vatuya na kena itinitini. Au lako ga au lai kauta mai na noqu iyaya ga ko se tu ga i kea, au sa curu mai tu. Sa koya. Mai tini botoraki tu ya. Ena noqu cakacaka na vica sagavulu na yabaki. Noqu solia noqu vinaka ena noda tu vadua. Vinaka. Sa dina, e sa dua na ka turaga tau, ni o na rai lesu. E ka mosimosi toka, e? Tamani. E mosi ga vei au ni sa mai tini botoraki tu vaya, e? Ra dau tukuna, e? Se mada ga ni bau caka ni veidokai. Veidokai mada ga. Mo tukuna vinaka sa oti qo na constitution, e, vinaka. Ni sa tu vakacegu me ratou qai vakatulewa kina. Koya, sega mada ga ni caka. Ena caka tu veibeci, e? Sa vakatulewa, na vakatulewa. Au sa mani taura, au lai vakacegu, au vakacegu mai na baqe na siga Moniti ya, siga Vakaraubuka, sa vakamalumalumutaki na noda tou ilavo ni Viti ena 20 na pasede. Macawa vata tiko ga ya. Dina. 20 na pasede, e? 20%. 20. Wow. Sa vinaka vakalevu sara turaga tau na nomu rai lesu, kei na veika o lako curuma, vuqa vei keimami, keimami sega ni kila na veika ni lako curuma. Au kila ni o dou kila tiko ga vei ira kece na yaco vei ira na veika oya, era na kila tiko ga na nodratou dui matavuvale. Au kila ni so vei ira tale ga era na vakarogo tiko mai ena nodaru veitalanoa, keimami kurabui, ia keimami ciqoma tale ga na veika ni mai wasea tiko nikua, ni veika dina e yaco sara ga vei kemuni, e. Turaga tau, rawa tale ga ni o ni vakamacala ena ulutaga ni nomuni na veika me baleta na Military Council, kena vakayacori na veidigitaki ena matanitu tu vakawawa, ena matanitu nei Qarase. Oi, e a lesu tale na vuaviri ni state na 2000. Au ko talanoataka tiko, au sa mani taura ruarua tiko na itutu cecere qo ni kovana ni noda baqe ni matanitu vata kei na vunivola tudei ni nodatou tabana ni lavo. Sa tauyavu qo, sa ra yali ira na minisita, sa sega na palimedi. Sa sega. Sa qai o cei e vakatulewataka tu na ka vakailavo e dodonu me vakatulewataka o minisita? E tu na koya e dodonu me vakatulewataka o vunivola tudei. Sa taura tiko ya. E so ga na ka e dodonu me taura, me dua e vakatulewataka. Sa sega na minisita, o cei sa qai cakava? Sa qai tauyavutaki qo e dua na military council. Vakatokai tu ga na military council, ia lako tu ga yani me vaka tu e dua na matabose, e? Baleta niu taqomaka tiko na ilavo ni matanitu vata kei na ilavo ni nodatou foreign reserves, au sa lai tu i loma ni military council. Sa tiko ga na bose e Delainabua. Kena chairman tiko ni council ya, o Komada, o Bainimarama. Keitou sa lai caka tiko qo, kena balavu tiko na kedratou tawana tiko na palimedi o George Speight, lai lako sara ratou sa suka mai na palimedi, lai caka tale so na ka i Kalabu, da sa da kila tiko ya. Ia. Sa lai caka tiko ya, sa lai lako sara mai na kena veitalanoataki. Vakacava me tauyavu e dua na matanitu, vakatokai tiko na interim. Me liutaka na, me rawa ni vakatulewataka na lako ni ka. Ia. Sa qai, keimami kerei, o soli vakasama mai, o cei ni kila e rawa ni mai liutaka na, mai lewe ni matanitu tu vakawawa. Sa qai keitou veidigitaki tiko i loma i kea o turaga o Prime Minister o Laisenia Qarase. Keitou sa digitaki koya sara me sa taura na iliuliu vaka Prime Minister. Sa ciqoma o koya sa vinaka. E au noqu itavi meu lai vaqara mai e dua koya e taura na Minister ni Finance. Ka dredre. Au e so e vakatura mo, vacava mo sa taura na mo minister. Au tukuna sega, sega, sega. Au tukuna vinaka sara. Vinaka sara. Au se vinaka ga mo taura tiko yani tutu vaqo, taqomaki tiko na noda ilavo. Mo tu mada ga ena kovana va Reserve Bank. Au sa qai lai kerei turaga na kovana vakacegu mai na Reserve Bank o Ratu Yavala, Jone Yavala Kubuabola. Me yalovinaka me lai taura na Ministry ni Finance. Vakadonuya koya. Au vakavinavinaka vua. Vinaka. Lai toka i kea, e rua tale na minister au lai vaqarai ira mai, au na sega ni tukuna na yacadra. Na koya ya. Au vakavinavinaka ni rau ciqoma na itutu ni minister. Koya. Dua na gauna dredre tale ga vei Viti gauna ya. Sega tu ni dua na veiliutaki vakamatanitu me laurai e dua na matanitu vinaka. Me ratou tu vakawawa interim, me kauti keda ena veidigidigi ka tarava. Vinaka tale. Dina, isa, vinaka. Vinaka vakalevu. Taleitaka dina na railesu, e? Da railesuva na veika sa yaco, ia da nuitaka ni veika e sa yaco oti, me kakua ni yaco tale. ena gauna sa tiko e matada, se vakacava tau? Yalo vinaka sara, au sa vakamamasu vei keda kece. Vakabibi vei ira na dau vakatulewataka na ka. Me yalo vinaka. Sa rauta na ka. Ia, sa dua na isau levu sa da sauma. Sau bibi se da na sauma tiko ga. O ira noda gone, o ira na makubuda, o ira noda kawa mai muri. Na ka sa lako oti qo. Au a cakacakataka tiko ni dua na vuaviri, kena isau tiko e 3 na bilioni. Se ni milioni, bilioni. Baleta sa tolu na nodatou vuaviri qo sa voleka yani na 10 na bilioni. E kena isau. Tau, o cei sauma ya? O cei e colata na isau ya? O keda ga na lewe ni vanua eda colata. Vakabibi o keda eda sega ni vutuniyau. Da colata tiko qo, kena isau qo. E bibi. Au sa kerei keda kina, kevaka eda via maroroya na vanua oqo Viti, maroroya na nodra bula o ira na noda kawa mai muri. Me sa rauta na vuaviritaki ni matanitu. Tou cakava vakacava? Tou na cakava vakacava? Oqo sa lako tiko qo ni nanuma ni kila tiko na Fiji Reconciliation, Truth and Reconciliation Commission. Se bera ni tekivu, au vakabauta e dua na gaunisala ya me datou vakararamataka kina, vakasavasavataki na ka sa yaco oti. Ia me datou tukuna na ka dina i loma ya. Ka dina. Kua ni da baci qai lai vakacacawiriwiritaki tale na vakamacala. Me rawa ni sereki keda, e? Sereki keda. Me rawa ni kua kina na ka ravuravu vakaloloma. Me datou sa rauta tiko na gauna oqo. Ena dua na nodaru veivosaki, au qai kerea me daru tuvana mai kina vakavinaka na vakaloloma sa tu vei kedatou na iTaukei. Tou vuaviri tiko. Tou se toka ga ira. Ena sa ka dina taucoko. O digitaki ira tiko na vuaviritaki keda. Se dua na ka ya. E dua na gauna au kerea tau, me qai dua na kena ulutaga. Donu sara ga. Donu vinaka. Au tokona sara ga ya, me vaka ni da kila ni vei keda na iTaukei tau, ni da kila ni vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni dua na ka na kena vakaperitania beka da rawa ni kaya, we are resource rich, e? But cash poor, e? Au dau vakasamataka ni o keda na iTaukei ni qele se indigenous people, e? Na iyau e tu vei keda, eda taukena tu. E, na qele, na noda iqoliqoli, na veika kece e tu ena maliwa lala, e noda tu. Ia na cava na vuna eda tu ga ena boto ni tuitui ra tau, e? Ka sara ga, e? Eda nanuma ni vuaviri ena vukei keda. E? O ira na dau ni politiki, yaco tiko mai, yaco mai qo, era yalataka ni ra vukei keda. Sega sara ga ni dua na vanua tou toso kina. Tau sa keitou dau kaya tiko ena 2022 yaco tiko mai qo, e? Sa oti qo e 54 na yabaki na nodatou tu vata kei kedatou kina. Viti. I vei na vanua tou dabe toka kina na iTaukei? Se dabe toka ga na vanua lolovira, vakaloloma, tou se dabe makawa toka kina. Ia ni taura vinaka na ka qo. Ni 54 na yabaki ya, vavo ga nona mai veidigidigi, nona mai Prime Minister o Mahendra Chaudhry, na dua ga na yabaki. Na yabaki taucoko ya tou veiliutaki tiko na iTaukei. Tou veiliutaki tiko ena nodatou vanua na iTaukei. Tou qai taroga na taro qo, a cava tou se toka sara ga kina e buto ni solo? O kedatou na iTaukei. E tukuna toka na ka dina qo, tu vei keda na iyau bula. Sega ni da toso. Na gauna cava tou na qai veisautaka kina ya? Gauna cava beka? Kena dede ga na nodatou bera tiko na kena dredre nodatou veisautaka. Yalo vinaka sara. Tou vakasamataka vakavinaka sara na tu. kina ya. Vei keda kece na iTaukei, au kerea vakabibi. Sa totoka. Vinaka vakalevu sara turaga tau na nomu kaci ni veivakauqeti, vei keda na iTaukei. Au na marautaka me na qai dua tale na iwasewase ni nodaru veitalanoa, e? Na tikina bibi ya, na noda toso i liu, vakailavo kei na veika vakabisinisi, o keda na iTaukei. Ni noda kece tu na iyau kece qo, e? So how does that equate, e? We can put that on paper, we can put that into, you know, different categories, na veika e baleti keda na iTaukei, but what is the reality? It can look good on paper, but in reality, e veibasai sara, e? Turaga tau, rawa ni vakamacalataka ga mai na nomu sa qai gole qo kei na nomuni consultancy o ni sa qarava tiko qo. Wasea mada mai. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai. So tale ga era taro tiko mai qo. Ni so mada na taro ya tau, au na qai raica so na taro era taroga tiko mai qo, so era vakarorogo tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu tau. Io. Koya au sa biuta mai na Reserve Bank. Au sega ni biuta mai, au saki. Mai na Reserve Bank, au sa mai vakacegu toka dua na vula. Kaci sara mai na dua na baqe ko yacana tiko na Asian Development Bank, ADB, vakalekaleka. Levu taucoko tiko, levu taudua tiko na dinau nei Viti kina mai na baqe qo, ADB. Au sega ni kerei iratou, au sega ni apply vei iratou, o ratou vaqarai au ga mai. Au biuta mai na Epereli, na June, au sa lai cakacaka vua na ADB. Au vakavinavinaka kina e dua tale na tikina, ni sa sogota mai o Bainimarama e dua na katuba, dolava na Kalou. E dua tale. Dua tale. Au sa lai liutaka tu e dua na matailawalawa, e dua na timi. Era lako mai na veiyasai vuravura. Dui kaikai. Me keimami soli vakasala, me keitou soli vakasala vei ira na veimatanitu ni wasa Pasifika. Baleta tiko na ka vakailavo, na ka vakabula vakaiyau, na economy, na kena tuvaki na ilavo ni matanitu, na budget. Koya au lai tekivu tu kina na noqu cakacaka vaka-consultant se dau ni vakasala. E dua na cakacaka se au se cakacaka tu ga kina qo. Cakacaka vinaka. Baleta ni kevaka sa da tu na kila, e rawarawa sara. Sega tale dua na ka me da lai vulica se, sa tu rawa na noda kila, na experience, e? Ia. Au sa qai lai cakacaka tale na World Bank, so na dau ni vakasala i kea, ina IMF, ina Pasifika tiko ga qo, e? Pasifika tiko ga. Veimatanitu, voleka ni veimatanitu taucoko ina Pasifika au lai vakasala kina. Yaco tiko mai qo, au se cakava tiko ga noqu cakacaka ni dau ni vakasala. E vinaka sara vei au. Toso vinaka tiko. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni solia tale vei au dua na vanua qo mo au soli yaga kina vei keda na Pasifika taucoko. Sa oti beka i Viti, sa gauna qo me da dewa yani ina nodatou Pasifika taucoko. Koya, totoka sara na cakacaka ena yasana qo. Totoka, totoka vakaoti. Au marautaka na nomuni tukuna mai ya ni o sega ni lai tukituki na nodratou matanikatuba, eratou vaqarai kemuni mai. Io. Koya e vakaraitaka tiko vei au ke, e vinakati tiko na kila e tiko vei keda. Sa vakaraitaka tiko ni tiko ni o kila e tiko vei iko, o sa ciciva oti mai na kena cere, o sa vakaraitaka oti tiko na nomu vinaka, na nomu cakacaka. Kevaka o sega ni cakacaka vakavinaka, sega, o sega ni vaka. E sega ni dua lai vaqarai iko yani ni oti nomu cakacaka. E vaka tiko ya na noqu nanuma, e? Koya au sa vakavinavinaka vei iratou na ADB, eratou solia vei au na kena tekivu ni noqu cakacaka ni dau ni vakasala. Sa. Da sega ni kila turaga tau, na matanikatuba e tadola qo vei kemuni vei iratou na Asian Development Bank, ena ena kauta mai na kalougata ki Viti ena vuku ni nomuni sa lai lewena tiko ena tiki ni gauna oqo. Io. Vei au, ena vinaka ni da vakayagataki ira sa ra ciciva oti mai na cere. Ena vakalougatataki na vanua ya ni kena momona ni vakatulewa. Amen. Momona ni vakatulewa. Ni o vakatulewa, au sa baci tukuna tale. E? Yalo vinaka sara, mo kila toka na ka au vakatulewataka. O ira na dau ni vakasalavata au, era na vukea e dua na matanitu me vakatulewa vakamaqosa. E levu na leqa e tu na noda matanitu ena Pasifika. Ni da matanitu lalai. Sega soti ni levu na noda iyau, noda wiliwili lailai sara. E levu na ka e bolei kedatou tu ena wasa Pasifika. E noqu lai soli vakasala tiko, au lai raica tiko na ka e dodonu me yaco. Ena matata sara vei au me mai vakayagataki Viti e so na ka au sa vulica mai na noqu dau ni vakasala. Vinaka sara vei au. Ena vinaka vei Viti. Sa dina. Totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga tau. Rawa ni kaya tale ga, ena noqu dau cakacaka voli ena wasa Pasifika, dua na ka dau tarai au vakalevu, tau, na veimatanitu au gole kina wasa Pasifika, sa ratou mai kina na wekada iTaukei. Au gole ni Papua New Guinea, era sinai tiko mai kea, au lako i Cook Islands, au lako i vei iratou na wekada mai ina vanua vaka Micronesia. Dua na ka na noqu cibitaka na nodra laki cakacaka tu na wekada iTaukei. Era vakaitutu lelevu sara tu ga qo, tau. Ko era biubiu yani i Viti. Dua mada na nomu vakamacala na tikina ya. Ena noqu raica na vanua sa ra lai tu kina na wekada. Ia. E ka dina, eda yaga vakalevu i Viti, baleta sa da ciciva oti mai na cere. Koya so na vanua o ira na noda matanitu tale eso sa ra qai ciciva tiko na ka tou sa ciciva oti mai na vica na yabaki sa oti. Sa tiko vei kedatou na kila, e rawa ni ra lai yaga sara vakalevu vei ira. Koya dau vinaka sara kina me dua ga mai na Pasifika ena noqu rai. Me lai veivuke tale e dua tale na matanitu ni Pasifika. Baleta ni tiko vei kedatou na kila sara ga baleta na kena iwali ni ka ena vanua lalai vaqo. Va-Pasifika. Koya au sa raica kina sa tou sa lai yaga vakalevu. Voleka ni veivanua kece ga. Yanuyanu na Pasifika tou sa toka kina. Ina Cook Islands, sa levu sara tiko na qasenivuli. Sa levu na cakacaka ena otela i kea. I Samoa, wili kina. Veivanua kece sara ga. I Nauru, da lako sara i cake kea. Sa ra levu sara tu ga kina na noda. Sa ra lai vakaitavi tiko ya. Au vakabauta, sa yaga sara kina vakalevu o kedatou i Viti, ina wasa Pasifika. Ratou lai veivuke toka me ra tovolea tale ga me ra rawata na nodra bula ena veiyanuyanu lalai. Totoka sara na ilakolako. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga tau. Au marautaka vakalevu na nomu wasea mai qo, na nomu sala ki vakaitavi ena, as a consultant, e? Ke balebale na nodratou toro vakabibi na nomu kila ka kei na vei na cakacaka, na ka vakavatukana eratou sa raica mai, e? Vakacava na matanitu qo? Eratou bau gole beka yani vei kemuni, me ratou kerei kemuni mo ni soli vakasala tale ga ena so na tabana, ena nodra veiqaravi ena veika beka vakailavo ena gauna oqo? Vakalailai sara tu. Dau levu na ka vakapolitiki e tu i kea, e? Matai, vakapolitiki era na minisita, era na sega ni via kaya ni ra vinakata na veivuke. Vaka vakapolitiki me toka ga vei ira me ra kila tiko ira minisita, sega, o koya e kila vinaka toka. Na veiqati vakapolitiki. O koya vakacacana sara tiko vakalevu na ilakolako. Kevaka eda sega ni rawa ni da kere vakasala, ena lai vakavuna na vakatulewa ko sega soti ni vinaka. Ia, e via vaka tiko ya, baleta ni sa da qitotaka tiko na ka vakapolitiki. Au na noqu vakabauta keu toka i kea, biu vakatikitiki mada na politiki, tou saga mada ga me datou cakava vinaka vei ira na lewe ni vanua. Vanua. Ia. Baleta sa lai raici ira toka ga vakapolitiki. Vakapolitician, e? Au malumalumu beka kevaka au lai kere vakasala tale vei dua tale. E. Sega. E tiko vei iko na kaukauwa kevaka o cakava ya, noqu vakabauta. Sega ni malumalumu ya, kaukauwa. Ia, baleta ga nomu via vueti Viti, vueti ira na lewe ni vanua. O lai kerea kina na vakasala ya. E lailai sara tu so ga na veivosaki lalai ga. Baleta tiko na ka au nanuma, e? Ia. Sa. Au kila ni so na vakarorogo tiko beka mai na bogi nikua, au kila ni rawa ni dua na veisau me na yaco, ni vuqa vei keda vakataki kemuni keimami marautaka, turaga tau. Na nomu mai wasea tiko nikua na veitavi lelevu o qarava tu. Au kila ni se tu na kemuni yaga, turaga tau, au rawa ni vosa tiko na vuku i keimami na vakarorogo tiko nikua. Kau namaka na veitalanoa tarava, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke tiko so na nomuni taro, au na sureti turaga tau tale mai me na gole mai, me keirau na veitalanoataka na noda itosotoso na iTaukei ena bula vakailavo kei na bula vakabisinisi, kei na noda raica na noda iyau e tu wavoliti keda. Dua sara ga na ulutaga bibi qo tau me baleta na lawa tu e biu tiko me baleta na kelikeli, ko na Mining Act, e. Au kila ni sega soti se beka ni levu beka na neitou iyau mai Kadavu, ia au na vosa mada ga vei iratou na wekaqu mai Namosi, ni tiko vei iratou na kopa, e. Kila ni tiko na tabana ni kelikeli ni 6 na fiti, e cava era kena ivosavosataki ya, nodra ga na lewe ni vanua i ra, sa nona matanitu. Daru na qai veitalanoa beka kina na veitalanoa tarava, se na veisau cava beka e dodonu me yaco. Vakauasivi ni me yaga lesu tale ki na noda vanua, baleta na noqu rai, turaga tau, e levu na noda lawa e vaka se lawa tu ga ni gauna vakoloni, e donu beka ya? Io, io, dina taucoko. Kevaka o raica na lawa qori, na ka e tu i loma ni qele, e na lawa sara ga vakoloni. Ke o raica taucoko na Commonwealth, o British Empire, na vanua e drodro kina na vatulewa ni Igiladi, e tiko kina na lawa ya. Ia kevaka o raica i taudaku, vata kei Amerika, so tale na vanua, e yali kina na lawa ya. Ka ga sa laurai nomu ni qele, sa nomu. Sa nomu. Sa nomu. O qai lewa na kena, o kena cakava cava mo rawa ni o rawata mai kina loma ni qele. E dina, sa na lawa vaqori me laurai lesu tale. Dina sara, e, and ko na kena vosa vakaperitania, and we have to make it relevant, e? Me donuya na gauna sa da donuya tiko. Dua na kena ivakaraitaki, turaga tau, na neitou lawa tu mai na Fiji Museum, e? Tiko na Fiji Museum Act, sa qai tiko na Archaeological and Paleontological Interest Act. Ena lawa tu ya, e sega ni se wili kina na veikoro makawa era sa tu ena boto ni sauloa. Baleta na kena sa tekivu na veiveisau ni draki, e, climate change, vata kei na sea level rise, e so na koro makawa, koro dau tu i dela ni qele, era sa tekivu me sa ra tiko ena loma ni waitui e ra. Ia e sega ni dua na lawa e tiko ena lawa tu na gauna oqo me ra mapetaki ka me ra taqomaki ka maroroi na veitukutuku makawa me baleta na veikoro makawa ko ra sa ra tu ena boto ni sauloa. Ko na kena bibi gona kina me veisautaki na lawa me rawa ni soli vei iratou na neitou tabana ni vakadidike kei na kaukauwa ena kena taqomaki na veitukutuku makawa. Ya ga dua na kena ivakaraitaki, e, turaga tau, ena bibi ni veisau ni lawa me lako vata tiko kei na gauna. Se vaka. Io, dua tale ga na lawa qori, koya tiko ya, e. Na vanua e yaco kina na ua, high tide. E, na vanua ya sa nona matanitu, e. Kena ibalebale ni sa lako tiko na climate change, na ka vaya, na ua sa toso tiko mai loma ni vanua. E? Ko na vanua dodonu me noda, ni sa kovuta mai na ua, e sa lawa, sa nona matanitu. E? Kena ibalebale sa tiko ga, e? Na climate change qo, sa lako tiko mai ya. E? Me na dikeva tale na lawa ya. Na vanua ga dodonu me yala kina na matanitu i liu ya, yala tu i kea. E? Vo tale ni toso. E? Sa vakalolomataki keda tale. Dina, sa da na qai dravudravua ga. Sa da qai, dina ga kina qori. Na high water mark, e? Yes. High water mark. Ya sa na vuna ya, nona matanitu. Isa. Turaga tau, vinaka, vinaka vakalevu na nomu mai bulagoci keimami tu na siga vinaka nikua. Ra vakavinavinaka tiko mai na vakarorogo. Au kila ni na oti qo na qai railesuva tale beka na nodra taro eso. Vei kemuni na taro tiko mai, vinaka, vinaka vakalevu. Keirau marautaka sara vakalevu na nomuni veiwasei tiko mai. So na taro e tarogi rawa, so na taro e sega ni rawa ni tarogi, ni lekaleka tiko na neirau gauna ni veitalanoa. Ia, o turaga tau, o Mister Savenaca Narube, ena qai railesuva na nomuni taro, ena qai sauma yani vei kemuni na taro tiko mai. Luke Koroisa, vinaka vakalevu vasu na taro tiko mai vei kemuni kece, au marautaka ni tarai kemuni vakayadudua na neirau mai veitalanoa tiko nikua. Turaga tau, se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa, dua mada ga nomu vosa ga ni veivakayaloqaqataki vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai. Sa vinaka. Daru a taura vakalailai na tabana ni vuli, e? E, tabana ni vuli. O yau sa dau kerei meu vosa, au sa dau vakabibitaka tiko ga na tikina ya. Na vuli. Na vuli. Sa gauna dredre qo tau. Na isau ni ka taucoko ga sa toso cake. Sau ni kakana, sau ni wainimate, sau ni rede, ka taucoko. Ia, au kerei keda tu ga. Tou yalovinaka sara ga, tou davidavia vakavinaka na noda ilavo me rawa tiko ga kina me ra vuli vinaka o ira na luveda. Matai vei au na noqu kila, na vuli ga ena dolava na katuba mai vei ira na noda kawa muri. Na vuli. Da tovolea sara me ra vuli sara, me ra rawata na nodra vuli torocake o ira na luveda, ira makubuda. Me tiko na ilavo, e dina ni dredre na bula, e tiko na ilavo kevaka eda vakayagataka ga vakavinaka. Me da tuvana vakavinaka na vanua e drodro kina noda ilavo. Au vakabauta ni da rawata na nodra vuli na noda. Au vakasalataki keda tiko ga. Yalovinaka sara vei keda na kawa iTaukei. Eda tokona na nodra vuli na gone. Maroroi kina noda ilavo me rawa ni ra vuli vinaka kina. Vakayagataki na nodra vuli na gone. Koya ga au dau vakadeitaka tu. Baleta ya na nodra kawa mai muri. Their future is education. Their future. So, taqomaka na nodra future ira na noda gone. Vinaka vakalevu sara. Tau, au vakavinavinaka vakalevu ni soli na gauna qo. Au namaka tale, so tale na gauna vaqo, me rawa ni da sereka vinaka vei keda na vakarorogo tiko mai na veika bibi e toka qo e mataka. E bibi dina vei keda eda bula tiko na gauna qo, vei au mada ga na noda itavi o keda eda bula tiko na gauna qo, meda yalovinaka sara na itavi ya, meda solia e dua na Viti vinaka vei ira na luveda kei ira na kawa mai muri. Noda itavi ya, da cakava vakacava? Daru qai tomana tiko yani nodaru veivosaki ena tabana ya. Vinaka vakalevu sara. Sa donu, isa, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Mudo, Mudo, Mudo. Na nomu solia tu na nomu gauna ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni sa bogi levu tiko qo mai Viti, vei keitou tale ga qo i Amerika, ia, na kamikamica ni veitalanoa qo, keu lewa me toso tale me 2 tale na aua. E dua tale na gauna. Dina sara, dina sara. Na gauna ga o vakarau kina me tomani tale na nodaru veitalanoa ena noda na laveti cake na iTaukei, vakauasivi na veika eda taukena tu, na veika vakavolivoliti keda, na noda qele, na iyau ena loma ni qele, na veika e tu ena loma ni maliwa lala. Daru na qai tomana tale na dua na gauna ka tarava. Au sa na wawa tiko ga ni qai veitaratara ga mai. Vinaka vakalevu. Na ikava ni noqu italanoa oqo, ena noqu sa rika ena buturara ni politiki. Baleta sara tiko ga na kauwai daru sa taura qo. Na Viti cava eda na solia vei ira na noda kawa mai muri. Daru qai taura na nodaru veivosaki ka tarava. Sa donu. Vinaka vakalevu sara, kalougata tiko turaga tau, loloma sara vei iratou e vale. Vinaka vakalevu. Ni kalougata tale tiko ga, ni sa moce toka mada. Vinaka, moce mada. Ia, vinaka. Vinaka. E, sa vinaka, vinaka vakalevu, totoka vakaoti na neirau mai veitalanoa nikua, kei turaga tau o Mister Savenaca Narube. Au marautaka vakalevu na neirau mai veiwasei nikua, e levu na ka vovou au mai rogoca, au kila ni o ni rogoca tale ga. Au marautaka ni tiko dua na ivatavata vaka oqo, ni rawa kina vei keda meda mai dabe, da veitalanoa, da veiwasei kina, e vakararamataka e levu na ka, so na ka e sega tu beka ni matata vei keda, e sa qai matata vei keda na gauna oqo, e. Vei au mada ga, niu rai lesu ena vuaviri ni yabaki 2000, au se cakacaka tu kina ena Fiji Museum ena gauna ya, sega soti ni matata vei au na cava na vuna e yaco kina na vuaviri, na gauna keitou sa gole kina i Niusiladi, au sa qai lai wilika, au sa qai wilika na veika e biu ena pepa, ka volai, sa qai vaka me matata vei au, e. Ia, dina ni keitou se tiko ga qo i valagi, sa tiko na gu ni yalo meda lesu tale ni Viti, meda laki veivuke. Bula vinaka turaga ya na Semi Tukana, kia orana, vinaka vakalevu vei kemudou na sema tiko mai na Cook Islands ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai, Marika Rakaseta, Taraivini Delai, Apisai Domolailai, Ropate Veremalua, Pulotu Savu, bula vinaka OG, vakavinavinaka vei kemuni kece na vakarogo tiko mai na siga vinaka nikua, ni mai rabailevu ka titobu na noda veiwasei, au vakavinavinaka kina vei turaga tau, Savenaca Narube, ena nona mai dabe vata kei keda ka mai wasea e levu na ka eda sega tu ni kila. Eda marautaka ni tiko eso na wekada vakataki Savenaca Narube, au vakavinavinaka kina vua, vaka tale ga kina na marama watina, Mrs Narube, kei ratou na gone, au vakavinavinaka ni tiko e dua na turaga vakataki koya, e rai yawa, rai tiko e liu, nanumi ira tiko na noda kawa mai muri, ka vaka tale ga kina na nona kauti keda lesu, meda rai lesu, ka da raica lesu tale na noda ilakolako mai na matai ni vuaviri ena 1997, ka yacova mai na otioti ni vuaviri ena 2006, e. Na dua na ka bibi na noda raica lesu na ka me yaco ena noda vanua. Mada ga au kurabuitaka ni tukuna o koya ni 3 na bilioni na ilavo e vakalusi ena noda matanitu ena gauna e yaco kina e dua na vuaviri. Ia kevaka da qai wilika, sa vica na vuaviri e lako, sa na tukuna ga kina kena vosa vakadavo ya, we do the multiplication. Sa da na cakava ga na fika, da qai raica kina sa rauta na gauna oqo e 10 tiko na bilioni na ilavo, ka dinautaka tiko beka na matanitu ena vuku ni vuaviri e yaco tiko ena noda matanitu. Ia, vakavinavinaka vei kemuni na sema tiko mai nikua, levu na ka eda mai vulica, it was a big history lesson for me. Vakavinavinaka kina vei turaga tau, vaka tale ga kina vei kemuni na wekada o ni sema tiko mai. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni dau veitokoni tiko mai. Na macala tu mai tiko tale eso na noqu vulagi era sureti tiko mai mera na mai talanoa. Kevaka e tiko eso o ni kila ni rawa ni ra gole mai ra mai talanoa tale ga, mai veitomani vata kei Savenaca Narube, ni qai solia mai na yacadra, na qai biu tale ga na porokaramu me mai rogoci tale ga na domodra. Vinaka vakalevu, sa vakamoce yani, ni kalougata tiko, ni moce mada.